بسم الله. الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Тахана, ин ша АллахӀ, АллахӀан пурбанца, хьалха вай оцу кхо бух олуш долу жайни тӀера йолийна хилла йолу урокан шолгӀа урок йийр ю вай. Хьалха вай севцира оцу Ӏибадат бохуш долчу дешан маьӀний, я оцу Ӏибадат шен цхьадолу декъош хьахдарехь севцира вай. Вай тӀаккха элира, Ӏибадат иза АллахӀан деза а дезаш, АллахӀ реза а волуш долу хӀума ду иза, олуш долу дош хуьлийла иза, деш долу хӀума хуьлийла иза, или дагца еш йолу нигат, ойла хуьлийла иза. Намерение, гӀазкхийн маттара аьлча. Цул тӀаьхьа оцу Ӏибадат шен дакъош хьехийра вай, царах дуӀа ду элира вай, кхерар элира вай, дог дахар элира вай, болх тӀебиллар элира вай, тӀаккха дика де сатийсар, вон хӀуманах кхерар. Уьш дерриге оцу Ӏибадат шен дакъош ду. Царах тахана хӀора ша-ша доккхуш, цхьа жима кхетам бала хьожур ду вай. ТӀаккха жайна яздинчо боху, уьш дерриге Ӏибадаташ хилар, Ӏибадаташ АллахӀан бен дан мегаш ца хиларна тӀенисвеш, والدليل قوله تعالى, оцунна бух лекха волуш АллахӀан дош ду: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Ша долу маьждигаш, Ӏибадат деш йолу меттигаш, адамо Ӏибадат деш долу цунна дегӀан меженаш, уьш ша дерриге АллахӀан ду. АллахӀца цхьаьнга кхечуьнга цхьаьнга ма кхойкхийла боху Дала. فمن صرف منها شيئا لغير الله فهو مشرك كافر. Оцу Ӏибадаташах муьлхха цхьа Ӏибадат АллахӀ воцчу кхечунна дӀахьовзийнарг, иза Делаца накъост веш керста а хуьлуш ву. والدليل قوله تعالى, оцунна бух Къуръан чохь Делан дош ду: ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به. АллахӀца цхьаьна кхечунна шена Ӏибадат дечуьнга кхойкхуш мила валахь цхьаъ, кхин дела, или кхечуьнга кхойкхуш мила валахь, цхьа а бух бац цунна и хӀума цо леладарна. فإنما حسابه عند ربه, цуьнан хьесап цуьнан Элан гергахь хир ду, то есть АллахӀа ша хьесап дийр ду цунна боху, цо и леладарна. إنه لا يفلح الكافرون, тӀаьххьара боху Дала, декъала хир ма бац керста нах. И хӀума дича керста а вина, цул тӀаьхьа уьш декъала хир ма бац боху Дала. То есть Ӏибадат кхечунна дӀахьовзаро керста вина цунах. وفي الحديث, цхьана кхечу хьадисехь пайхамар боху, صلى الله عليه وسلم: الدعاء مخ العبادة. Вай хьалха хьахийра и хьадис. ДуӀа оцу Ӏибадатан тӀум ю шуна боху. والدليل قوله تعالى, цунна бух Къуръан чохь Делан дош ду: وقال ربكم ادعوني. Къуръан чохь боху Дала, шу Элано боху, шега дехийша. Къуръан чохь Дала шега дехийша боху. أستجب لكم. Ас шега дехахь, ша жоп лур ду шуна. إن الذين يستكبرون عن عبادتي, шега деха а доьхуш, шена Ӏибадат дарх куралла еш берш муьлш балахь боху, церан бекхам хӀун хир бу? سيدخلون جهنم داخرين, сийсаз болуш жоьжахати чу гӀур бу уьш боху. Кху аятехь АллахӀа шега деха аьлла, цунна тӀаьххье боху Дала, шена Ӏибадат дарх куралла еш верг мила валахь, сийсаз волуш жоьжахати гӀур ву и боху. То есть шега дехар Ӏибадат ду боху Дала. шархьехь боху, цунна кхетам баларехь боху. قوله: فمن صرف منها شيئا، فمن صرف منها شيئا لغير الله, оцу Ӏибадатех муьлхха цхьа Ӏибадат АллахӀ воцчу кхечунна дӀахьовзийнарг мила валахь, то есть кхечунна динарг мила валахь Ӏибадат. ذكر المؤلف رحمه الله تعالى, оцу лакхахь хьагӀ ма дина, оцу жайна яздинчо, АллахӀ къинхетам бойла цунах, جملة من أنواع العبادات, оцу Ӏибадатех цхьа определённое количество Ӏибадаташ хьагӀйина цо. Юха оцу Ӏибадатех цхьаъ дӀахьовзийнарг кеста хуьлуш ву аьлла далил далийна цо цигахь. Цул тӀаьхьа иза вай дийцинарг оцу доӀанах лаьцна дара. То есть и доӀа АллахӀ воцчунна кхечунна динарг мила валахь а, иза бусалба дин чуьра ара волуш ву, кхечуьнга дехнарг. ودليل الخوف قوله تعالى, кхерар бохуш долу хӀума, шен определённый цхьадолу оцу кхерам бохуш долчу дешан маьӀнехь, и АллахӀ бен хила йиш йоцуш болу кхерам бу иза. И ахь кхечунна дӀахьовзабахь, иза ширк хуьлуш ду. Къуръан чохь Дала боху: «فلا تخافوهم», шу царах ма кхоьрийла, то есть шуна зе дан тарлуш болу керста нахах ма кхоьрийла, «وخافون», шех кхоьрийла, боху цо. «إن كنتم مؤمنين», шу нагахь санна АллахӀах тешаш делахь. АллахӀах тешаш волуш волу стага цхьа определённый кхерам бохуш долу хӀума именно АллахӀца бен хила йиш йолуш бац цуьнан. Цул тӀаьхьа, «والخوف ثلاثة أنواع». И кхерам бохуш долу хӀума кхаа декъе ду иза боху, кхаа кепара ду шуна иза боху. النوع الأول, хьалхара кхерам, хьалхара дакъа, خوف طبيعي كخوف الإنسان من السبع والنار والغرق، وهذا لا يلام عليه. Адамийн шен дегӀехь кхоьллина болуш болу кхерам. Хищниках кхерар, масалан, цӀено ша вагаварна кхерар, хи чу вахана ша валан кхерар. И санна долуш долу кхерам, адамо Дала цунна кийрахь, цунна инстинкт юй, инстинкт самозащиты, инстинкт самосохранения. И хӀумаш ларъе цунна чохь кхоьллина йолуш йолу оцу кепара болуш болу и кхерам буй, и бац цигахь лууш берг. Иза цхьа дакъа ду боху оцу кхераман. И санна долуш долчу кхераман адаман бехк буьллуш бац. Потому что и Дала цунна чохь кхоьллина кхерам бу. قال الله تعالى عن موسى عليه السلام. И санна болуш болу кхерам, иза Дала бехк буьллуш кхерам ца хиларна тӀенисвеш Къуръан чохь Дала боху: «فأصبح في المدينة خائفا يترقب». Муса, Ӏалайхиссалам, ша Ӏачу шахьарехь, городехьа, ши стаг летта заман чохь цаьршинна дӀасакъасто тӀевахча, цо дӀатеттина вийна волуш волу стаг, и вийча, цу Ӏачу шахьарехь, городехь кхоьруш хан йоккхуш вара иза. ТӀаккха Дала цунна и кхерам хьахош боху, Ӏуьйренга велира иза цу шахьарехь, цу городехь боху, кхера а кхоьруш, ларлуш. То есть пайхамар вуй, Ӏалайхиссалам, Муса, кхоьруш вара иза боху Дала. То есть цунна чохь Дала кхоьллина болуш болу кхерам буй, иза бехке лоруш кхерам бац иза. Значит, кхерам АллахӀех бен хила йиш йолуш ца хилча, хӀара кхерам Дала магийна хилча, кхин кхерам бу цигахь лууш берг. И кхерам ахь кхечунна дӀахьовзийча, Ӏибадат ахь АллахӀца кхечунна деш хуьлу. Цул тӀаьхьа кхечанхьа боху Къуръан чохь Дала, и санна болуш болу кхерам ша буьйцуш берг и баций билгалбеш ван, ширк хуьлуш берг. «فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين», элира Къуръан чохь Дала. Царах ма кхоьрийла шу, шех кхоьрийла шу, шех тешаш делахь. ХӀоккхахьа кхера, шех кхера боху, царах ца кхоьруш, керста нахах ца кхоьруш. А догахьа оцу керста нахах кхоьруш ву иза. Но делахь стенна кхоьруш ву и цигахь? Шен са, ша дина долуш долчу хӀуманна тӀехь цара хьалаьцна, оцунах кхоьруш ву иза. То есть, хӀинца билгалбо цо иза. «والخوف من الله تعالى يكون محمودا ويكون غير محمود». АллахӀах кхерар бохуш долу хӀума даже Дала магийна или АллахӀ реза волуш, АллахӀ реза воцуш кхерам бу. АллахӀах кхоьруш ву, делахь и кхерам ма хьан нисбина бацахь а, Дела реза вац цунна. «فالمحمود ما كانت غايته أن يحول بينك وبين معصية الله بحيث يحملك على فعل الواجبات وترك المحرمات». Дела реза волуш волу Дика кхерам муьлхарг бу боху. Иштта кхерам бу иза боху. Оцу кхерамо хьо АллахӀан муьтӀахь хиларна тӀевуьгуш валахь, оцу кхерамо хьо АллахӀан Ӏеса хиларна гена воккхуш валахь. АллахӀах кхерарах, АллахӀа ламаз ца дахь, ша жоьжахате вохуьйтур ву боху. Дийр ма ду ас и АллахӀах кхоьруш. АллахӀо къаркъа малахь жоьжахате вохуьйтур ву боху, Делан дуьхьа и къаркъа мер ма дац ас АллахӀах кхеравелла. То есть кхеравелла цхьа хӀума дойтуш ду кхерамо, кхеравелла цхьа хӀуманах, вочу хӀуманах вухатухуш ву. И АллахӀ реза волуш волу кхерам бу иза боху. فإذا حصلت هذه الغاية سكن القلب واطمأن وغلب عليه الفرح بنعمة الله. Оцу кепара цуьнан нийса кхерам хуьлий боху оцу адамийн Делах. Диканиг дойтуш, вочу хӀуманах гена воккхуш кхерам хуьлий боху, син паргӀат хуьлу, дог паргӀат хуьлу оцу адамийн боху, Дала шена дина ниӀматан воккхавуьйш хуьлу иза боху. Дала шена хуьлуьйтур болуш болчу мелане сатесна а хуьлу иза. وغير المحمود ما يحمل العبد على اليأس من روح الله والقنوط، وحينئذ يتحسر العبد وينكمش، وربما يتمادى في المعصية لقوة يأسه. Дела реза воцуш волу, Делах кхерам муьлхарг ду боху. Настолько чӀогӀа хьо кхеравелла Делах, что Делан къинхетамах полностью дог диллина-кх. Делан къинхетамах дог хада а хадош, дог дуьлуьйтуш болу кхерам буй, Дела реза вац. Цундела иштта хила безаш бац кхерам боху. Делан дикане сатуьйсуш, Делан вочу хӀуманах кхера а кхоьруш, хьо, хьан кхераро хьо дикачу хӀуманна тӀехь сутара веш, диканиг дан тӀехь деш, вочу хӀуманах гена воккхуш. И ву АллахӀ, иштта кхерам бу АллахӀ реза волу кхерам. Иза хьалхара кхерам бара вай бийцинарг. ШолгӀаниг, النوع الثاني, шолгӀа кхерам дакъа муьлхарг боху. خوف العبادة أن يخاف أحدا يتعبد بالخوف له. Цхьана кхечунах кхераро, оцу кхерарца оцу адаман Ӏибадат деш долчу дарже хьалаваккхар, оццул чӀогӀа кхерар цунах. فهذا لا يكون إلا لله. Оцу кепара болуш болу и кхерам АллахӀан бен хила йиш йолуш бац. وصرفه لغير الله تعالى شرك أكبر. Оцу кепара кхерар ахь АллахӀан доцучу кхечунна дӀаделча, оцунах олуш ду и ширк боху. Бусалба дин чуьра аравоккху ширк. النوع الثالث, кхозлагӀа дакъа, خوف السر كأن يخاف صاحب القبر أو وليا بعيدا عنه لا يؤثر فيه لكنه يخافه مخافة سر، فهذا أيضا ذكره العلماء من الشرك. Гуш воцуш волчу стагах, каш чохь цхьаъ велла стаг ву, оцу каш чохь воцуш волу стага суна иза а дан тарло ас хӀара дахь, иза а дан тарло суна бохуш дуй, оцу велла волуш волчу стагах. Или цхьа дика стаг ву иза, ас цхьа нийса доцург дахь, оцу дика стага суна цхьаъ зен дийр ду, со цунах кхоьруш ву бохуш долу хӀума дац. Пайда бар, зен дар, иза АллахӀегахь бен дац. Адаман пайда бар, зен дар оцу уровнехь, иза АллахӀегахь бен дац. Цундела и ахь дахьа а дахь кхечунна дӀахьовзадой боху, иза ду боху ширк Ӏелимнаха. Нагахь санна хьан кхерамо хьо цхьа хӀума дарна тӀевуьгуш валахь, ас и ца дахь суна и хир ма ду, суна ас и ца дахь и хир ма ду бохуш, оцу кхерамо хьо цхьана хӀуманна тӀевуьгуш вуй боху, цхьа Ӏибадат дан тӀевуьгуш вуй хьо боху. Дин чуьра аравоккху ширк ду, иза АллахӀан бен хила йиш йолуш дац боху. Врождённый олий цунах страх. Иза хӀума дац. Не человека, а, масалан, хьо, даже если это человек, масалан, хьо хьой цхьаъ ву, 100 стаг ву хьо латахьаьча. Меттахьа, кхера волу АллахӀ бен мегаш дац олий, дуьхьал дӀа а хӀоттий, ваьйтта ца боху. Хищник ю хьуна тӀекхеташ. Цхьана дитте хьалаваьлча, или цхьана пена тӀехула дехьаваьлча, хьо цунах хьалхавер волуш ву, хӀа, Дала соьга ма кхера боху, АллахӀ воцучунах кхера йиш яц, аьлла, хьо оцу хищнике хӀаллаквайта ца боху, масалан. ЦӀе яьлла, цӀе ю тӀейогӀуш. ХӀинца со цӀенах вадахь, со ширк деш ву ца боху. ЦӀенах вагош ма вай хьо. ЦӀенах хьалхавала мегаш ду. То есть, вай бохург ду, именно Ӏибадат хуьлуш долуш долу кхерам боху дац, хӀинца ас хӀара ца дахь суна, оцо и дийр ма ду суна, хӀокхо хӀара дийр ма ду бохуш долу дуй. Оцунах кхера йиш яц, Ӏибадат деш долчу даржане, уровне доккхуш иза. ودليل الرجاء قوله تعالى. Дикачу хӀумане дог дагӀар ву, дог дагӀар боху хӀума ду, цхьа надежда олу цунах. Иза Аллахье хила езаш ю. Къуръан чохь боху Дала: «فمن كان يرجو لقاء ربه», Аллахьан дуьхьал кхета, ай, Аллахье встреча хиларе дог догӀуш, сатуьйсуш верг мила валахь, цо хӀун дан деза боху? «فليعمل عملا صالحا», цо дика Ӏамал йойла, «ولا يشرك بعبادة ربه أحدا», Аллахьца цхьаьна Ӏибадат дарехь цхьанна кепара цхьа накъост ма войла цо боху. قوله الرجاء, и дог дагӀар, надежда бохуш долу хӀума иза, طمع الإنسان في أمر قريب المنال. Герга долуш долчу хӀумане дог догӀуш сатийсар ду цо иза боху. وقد يكون في بعيد المنال. Геннахь тӀейогӀу заман чохь хир долуш долу дикане сатийсар хила а тарло иза боху. تنزيلا له منزلة القريب, гергахь долуш долчу хӀуманца и дуста а душ, иштта и санна а лоруш иза. والرجاء المتضمن للذل والخضوع لا يكون إلا لله. Адам ма хьеста а луш, охьа а таьӀаш, цхьана хьалха, оцу уровнехь цо сатийсар боху дуй, иза Аллахьан бен хила йиш йолуш дац. Оццул уровне хьала а даьккхина иза сатийсар дуй цхьана хӀумане, иза Аллахьегахь долуш долчу хӀумане сатийсар, Аллахьега сатийса дезаш ду вай боху. И Аллахьан бен хила йиш яц иза. Оцу кепара долуш долу иза кхечунна ахь дӀахьовзар тӀаккха хуьлуш ду иза боху ширк. ТӀаккха хуьлуш ду цунах ширк боху. Дин чуьра аравоккху ширк хила а тарло иза боху, дин чуьра ара ца воккху ширк хила а тарло иза боху, цунна оцу и Ӏибадат дӀахьовзийна волуш волу стаге нигате хьаьжжина хир ду иза боху. وأما أكبر بحسب ما يقوم بقلب الراجي. Оцу хӀумане сатуьйсуш волчу стаге даг чохь муха ойла ю, хьаьжжина хир ду иза боху, дин чуьра аравоккхуш ду иза или дац. وقد استدل المؤلف له بقوله تعالى, Къуръан чохь Дала аьлла долуш долчу дешанца далил даьлла цо боху. ХӀинца вай дешнарг: فمن كان يرجو لقاء ربه, Аллахьца цхьаьна вовшахкхетаре сатеснарг мила валахь, цо хӀун дан деза? فليعمل عملا صالحا, дика Ӏамал йойла цо, ولا يشرك بعبادة ربه أحدا, шен Аллахьан, шен Элан Ӏибадат дарехь цхьанна кепара цхьа а накъост ма войла цо. واعلم أن الرجاء المحمود لا يكون إلا لمن عمل بطاعة الله ورجا ثوابه. Хьуна хаийла боху жайна яздинчо. Вай дика лоруш болу, бусалба динехь дика лоруш долу и сатийсар, дика Ӏамал, Аллахь реза веш дика Ӏамал ярций цхьаьна бен хуьлуш дац хьуна боху. Цхьа Аллахье дикане сатуьйсуш вуй хьо боху, дика Ӏамал еш сатийсалахь боху. Вочу хӀуманна тӀаьхьа волуш или диканах дӀахаьдда а волуш, Делан дикане сатийсар, иза хьекъал долчу стага деш хӀума дац иза боху. То есть, ламаз деш вац стаг, марха кхобуш вац. Цхьа а дика хӀума деш вац, вайн хьанех хьо жоьжахати гӀур ма ву арахь ца дахь, къа ма ду ахь даьча, Аллахь къинхетаме ма ву. Цуьнан къинхетаме сатуьйсуш ву иза. Хотя ша цуьнан къинхетаме сатийса деш цхьа хӀума дац. Къаркъа молуш ву, сигарка узуш ву, хьарам-хьанал къастош вац, цхьа а Дала де аьлларг деш вац. ХӀунда ца до ахьа, а метта даг чохь цӀена ма до, дог цӀена хилчахьана ялсамане гӀур ву. Хьан дог цӀена далахьара, Дала бохург дийр ма дара. И дог цӀена ца хилар ду кхин, ахьа сигарка озар, къаркъа малар, ламаз ца дар, хьайн хиг дар. Дог цӀена долуш волу стаг дикачу хӀуманна тӀехь сутара хуьлуш ву, вочу хӀуманна гена волуш ву. Цундела, дикачу хӀумане сатийсар, Дела реза волуш волу дикачу хӀумане сатийсар муха хуьлуш ду боху? Дика хӀума дарций цхьаьна хуьлуш ду боху. Дела реза волуш долчу вочу хӀуманах тоба деш. Дала и шен тоба къобалдийр дац деш, сатесна а волуш. فأما الرجاء بلا عمل فهو غرور وتمني مذموم. Цхьа а еш дика Ӏамал йоцуша, Делан дикане сатуьйсуш ву со бохуш долу къамел боху иза, необоснованная надежда гӀазкхийн маттара аьлча. Цхьанна кепара сатийса хӀума долуш сатуьйсуш вац иза боху. Просто так саматуьйсур ду цунна, цхьа а пайдам бац цо сатийсарна. ودليل التوكل قوله تعالى, Аллахьан тӀе болх билла безаш хилар. И болх Аллахьан ца буьллуш ахь кхечунна дӀабиллича, или Аллахьций цхьаьна кхечунна дӀахьовзийча, и болх тӀебиллар бохуш долу хӀума иза ширк хилар, и Ӏибадат хилар, цунна Къуръан аят ду далил боху. وعلى الله فتوكلوا. Болх тӀебуьллуш балахь, Аллахьан тӀебуьллийла аша боху, إن كنتم مؤمنين, шу Аллахьах тешаш далахь. Шу Делах тешаш нах дуй? Аллахьан тӀе болх буьллийла аша боху. Кхечу аятехь боху: «ومن يتوكل على الله فهو حسبه». АллахӀан тӀе болх биллинарг мила валахь, и АллахӀ кхачаме ма ву цунна, боху Дала. Шена тӀе кхоччуш болх биллинарг вуй, цунна ша кхачаме ву, боху Дала. Вукху аятехь, Делах тешаш дуй шу, АллахӀан тӀе болх биллина шу, боху. Цул тӀаьхьа болх тӀебиллар бохуш долу хӀума, иза декъашка массех декъе декъ ду. Цунна хьалхарниг: الأول التوكل على الله تعالى وهو من تمام الإيمان وعلامات صدقه. Хьалхарниг иза АллахӀан тӀе болх биллар ду боху, лекха хила волуш волчу АллахӀан тӀе болх биллар ду. Оцу адамийн ийман кхоччуш хилар ду иза боху, АллахӀан тӀе болх цо буьллуш хилар. АллахӀах теша бохуш долчу шен дешан тӀехь и бакълуьйш хилар ду иза, АллахӀан тӀе болх цо буьллуш хилар боху. Муьлхха хӀума цхьа хӀума дан гӀерташ вуй ша боху, цхьа диканиг дан гӀерташ ву-кх аса, я АллахӀ, хьуна тӀе болх биллина-кх аса, хьо кхачаме ву-кх суна, аьлла, АллахӀан тӀе болх биллина хӀума дар. Ша деш долчу хӀумангахь хуьлийла иза, или ша ларван везаш долчу хӀумангахь хуьлийла иза, муьлхха хӀуманна тӀехь болх АллахӀан тӀе буьллуш хилар, цунна ийман кхоччуш хилар, цунна АллахӀах теша бохуш долчу дешехь и бакълуьйш хилар тӀенисвеш хӀума ду иза боху. وهو واجب لا يتم الإيمان إلا به. Оцу кепара АллахӀан тӀе болх биллар хӀора бусулба стагана важиб ду боху. Иштта АллахӀан тӀе болх буьллуш хилчий бен, цуьнан ийман кхочуш хуьлуш дац. ШолгӀа дакъа, Далла тӀе болх тӀебиллар бохуш долчу хӀуманна шолгӀа дакъа боху, الثاني توكل السر بأن يعتمد على ميت في جلب منفعة أو دفع مضرة فهذا شرك أكبر. Велла волуш волчу стагана тӀе, каш тӀе или цхьана адамана тӀе болх тӀебуьллу цо, оцо суна пайда а бийр бу, оцо суна цхьа пайда а бийр бу, АллахӀ бен бан йиш йоцуш болу пайда бу иза. Или оцо суна цхьа зе дийр ду, АллахӀ бен дан йиш йоцуш долу зе дуй, цо суна цхьа зе дан кхерам бу аьлла, оцунна тӀе и болх буьллуш валахь боху, иза ширк ду иза боху. Дин чуьра ара а воккху ширк ду иза боху. لأنه لا يقع إلا ممن يعتقد أن لهذا الميت تصرفا سريا في الكون. Дела бен карахь доцуш долуш долчу хӀуманна тӀехь цхьа дакъа долуш ву и стаг аьлла, и тешаш хилчий бен цунна тӀе болх биллар хир дац боху и санначунна. Шен карахь АллахӀе ницкъ, АллахӀе бен ницкъ карахь, АллахӀе бен карахь доцуш долу хӀуманах цхьа хӀума ду цуьнан карахь аьлла, цунна тешам буй, тӀаккха бен оцунна тӀе болх буьллур бацара цо боху. Цундела и санна цунна тешам бу, цо цунна тӀе болх буьллуш бу, дин чуьра ара волуш боху. ولا فرق بين أن يكون نبيا أو وليا أو طاغوتا عدوا لله تعالى. И цо шен кхин тӀе болх буьллуш волу, и мила валахь башхалла яц боху. Пайхамар валахь, малик далахь, я муьлхха тӀагӀут олу цунах, шена Ӏибадат деш йолу кхин хӀума, муьлхха хӀума ялахь иза. Башхалла яц боху. Цо и АллахӀан тӀе бен билла йиш йоцуш болу болх дӀа а баьхьа, кхечунна дӀахьовзийнай боху, дин чуьра аравер еза боху. Вай хьалха масалш далийра цунна, и болх тӀебиллар бохуш долчу хӀуманна, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, муха хилла цунна аьлла. ثالثا, кхозлагӀниг: التوكل على الغير فيما يتصرف فيه الغير مع الشعور بعلو مرتبته وانحطاط مرتبة المتوكل عنه، مثل أن يعتمد عليه في حصول المعاش ونحوه. Масалан, цхьа стаг аьтто болуш стаг ву, важа гӀийла хьал долуш стаг ву. И гӀийла хьал долуш волчу стагана оцу хьал долуш волчу стаго гӀо деш ду-кх шен ахчана тӀера, хӀора баттахь ахчана тӀера ахча луш ду цо хене вацахь. И гӀийла стага цуьнан нагахь санна ойла кхоьллой боху, делахь и аьтто болуш волу стаг вацахьара. Оцо суна гӀо деш дацахьара. Ма цунах тешна ву-кх со, аьлла, цунна иштта ойла юй боху, цо деш долчу гӀоне ма чӀогӀа хьашт долуш, цунах тешна ву со. То есть, шен болх бохуш, болх тӀебиллар бохуш долу хӀума АллахӀца, оцу стаганца диллина-кх цо и болх хӀинца. ХӀинца оцу стага шена и ахча лучуьра хададой, шен хьал чӀогӀа тиша хир ду-кх аьлла, цо оцу стагца шен ойла яхкий боху. То в этом случае харц болх тӀебиллар ду иза боху. فهذا نوع من الشرك الأصغر. Дин чуьра ара ца воккху ширк ду цо боху диниг. Нагахь санна, рицкъ ша де, рицкъ луш верг АллахӀ ву, делахь хӀокхо суна хӀинца хьалуш дацахьара, со виснера, со дӀа а дан хӀума доцуш, хӀинца хӀара ву-кх суна и луш верг аьлла, иштта ойла цуьнан, то есть, даже цо шена и хьалуш далахь, цуьнга и суна хьадолуьйтуш верг АллахӀ ву, Рицкъ луш верг АллахӀ ву. Цуьнан куьйгахула суна хьакхочуьйтуш ву АллахӀ иза аьлла. Иштта хила безаш бу адамийн тешам. Даже если ты зависишь от какой-то определённой помощи. ТӀаккха оцунца доьхкуш дац ахь хьайн дог, АллахӀца доьхкуш ду ахь. ХӀара бахьана дина. Дала хӀокху стагах бахьана дина рицкъ луш ду-кх суна аьлла. Иштта хила йиш ю хьан ойла. И бохург дац хьайна, и рицкъ хьалуш волу стагана шукур ма де бохург дац, и шукур бохург, спасибо, благодарность хила йиш ю. «Ман ла яшкурин нас, ла яшкуруллах». Наха шайна цхьа дика дича, цунна баркалла ала хууш воцуш волу стага АллахӀан баркалла ала хуур дац боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Это не значит, что хьуна цхьана стагахула Дала рицкъ хьакхочуьйтуш делахь, хьо хӀумма вац, хӀара рицкъ хьало, хӀара АллахӀа хьоьгахула хьалуш ду суна бохуш, грубо хила бохург дац иза. Дала сагӀа йойла, Дела реза хила, олуш ду ахь стаге. Но ты должен быть уверен, что и рицкъ Дала цунах бахьана дина хьуна хьакхочуьйтуш ду. Тахана хӀокхуьнгара дӀахаьдча хьо, дӀа дуьненах дӀаваьлла, хьо велла аьлла, иштта хила йиш яц. Цунах дӀахадийча Дала кхарна доцчунах хуьлуьйтур ду хьоьгара, цунах дӀадаьлча кхечунах хуьлуьйтур ду хьуна иза. Рицкъ луш верг АллахӀ ву, бахьанах шена луъург до цо. АллахӀа шена луучунах бахьана дина хьакхачош ду хьуна рицкъ. Цундела нагахь санна хӀокху стаго суна рицкъ ца лахь, со рицкъ доцуш висина ву-кх аьлла, АллахӀ цул агӀо полностью дӀа а хадийна, оцу стагах цо шен ша дерг боху, оцу стагана тӀебиллинехь, дин чуьра аравалан кхерам бу иза, ширк ду иза, доккха ширк хуьлу там бу иза. Амма цо Дала хӀокхунах бахьана дина луш ду суна иза, Дала хӀокхо суна ца лахь, ма гӀийла хьан, ма дӀадаьлла, ма дӀабаьлла боху бу-кх сан аьлла, оццул цунна дан вехкало иза боху, дин чуьра араволуш ма вац иза боху, Далахь оцу кепара къа ду цо деш дерг. КӀезиг къа дац цо деш дерг тӀаккха. Цул тӀаьхьа: الرابع التوكل على الغير فيما يتصرف فيه المتوكل، بحيث ينيب غيره في أمر تجوز فيه النيابة، فهذا لا بأس به بدليل الكتاب والسنة والإجماع. فقد قال يعقوب لبنيه. Масалан, диъолгӀа дакъа муьлхарг ду боху? Адамий, ша генахь хилар бахьана долуш цо кхечунна тӀе болх биллина, хьажал хӀинца ша дан дезаш дерг или дича дика долуш долу хӀума, ша уллехь воцу дела, ша генахь волу дела или шен ца долу дела, иза кхечуьнга де аьлла, и кхечуьнга дайтар. Масалан, оха, я на тебя полагаюсь, олий ду хӀинца, в этом деле. И, масалан, цунна и мегаш ду боху, и хӀума дац боху, цунна масал далош ду. Якъуб пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен берашка муха аьлла боху, масал далош: «يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه». Якъуб пайхамар вуьйцуш Юсуф сурат тӀехь, Юсуф, Ӏалайхиссалам, цуьнан ваша, жимолу ваша, шиъ а воцуш да висина заман чохь шен бераш царна тӀаьхьа дохуьйтуш, оцу Якъубас боху шен берашка: «ХӀай бераш, долийша, лахийша Юсуф, цуьнан ваша». То есть он полагается на них в поиске своих детей. Шен бераш лаха аьлла, шен бераш тӀедуьллуш ву иза, болх цаьрга кара дӀабелли цо, шен бераш лаха цуьнга царна тӀедуьллуш ду цо. Ша цига ваха могуш воцу дела, ша бӀаьрса гуш воцуш волу дела. И санна долуш долчу хӀумангахьа, оцу царна тӀетовжар оцу хӀумангахь мегаш ду иза боху. И санна долуш долчу хӀумангахь мегаш ду иза боху. ووكل النبي صلى الله عليه وسلم على الصدقة عمالا وحفاظا. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, закатта хьалахь деш или закатта дӀасадоькъуш аьлла тӀе белхалой ма хилла бехкина, царна тӀе болх биллина. Хьажал хьанех гӀагӀой, ахь догӀу районе гӀой, цигара закат хьалахь де. Ахьа цо хьалахь Ӏийна закат догӀу гӀой, мискачарна дӀадекъа олий, он, как пророк, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, белхаш тӀе бохкуш ву-кх и нахана. То есть, и санна болуш болу болх тӀебиллар, и хӀума дац, и магош хӀума ду иза боху. ХӀинца мегаш, ца мегаш, болх тӀебиллар бохуш долчу хӀуманна, декъош билгалдеш ву иза. Иза диъолгӀа дакъа дара. Иштта диъ дакъа ду оцу болх тӀебиллар бохуш долчу хӀумангахь. Царах цхьаъ бен мегаш, царах, мегаш дерг АллахӀана тӀе болх билларий, юха адамаш шайн юкъахь вовшийн тӀе болх билларий. Шен гӀуллакх чекхдаккхарна тӀехь. Дуьненан белхашах. Цул тӀаьхьа: «ودليل الرغبة والرهبة والخشوع قوله تعالى». РагӀба, рахӀба, хушуӀ бохуш долу. И кхо хӀума Ӏибадат ду, уьш хӀинца лахахь ша-ша доккхуш дуьйцур ду вай. Уьш АллахӀан бен дан йиш йолуш ца хилар, уьш Ӏибадат хилар. ТӀенисвеш Делан дош ду. Къуръан чохь Дала боху: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات, дика нах хьасточу заман чохь, Къуръан чохь боху Дала, и нах бара шуна боху Дала, уьш хьастабеш боху Дала. Дика хӀума дарна тӀехь сихо еш бара уьш боху. Дика хӀума дарна тӀехь сихо йора цара боху. Кхин хӀун дора цара? ويدعوننا رغبا ورهبا, тхоьга деха а дехара цара, тхоьгара дикане сатуьйсуш, тхоьгара вочу хӀуманах кхера а кхоьруш. АллахӀегара дикане сатуьйсуш, цуьнгахь, цуьнан гергахь долуш долчу вон хӀуманах кхера а кхоьруш, тхоьга дехара цара, АллахӀа хьастабина уьш цундела. ХӀун ду АллахӀан гергахь долуш долу дика? ХӀун ду АллахӀан гергахь долуш долу гӀо? АллахӀан гергахь долуш долу дика АллахӀ реза хилар, цуьнан ялсамане ду, АллахӀан гергахь долуш долу гӀо и АллахӀ оьгӀазвахар, цуьнан жоьжахати ю. Дела реза хиларе сатуьйсуш, цуьнан ялсамане а езаш, Дела оьгӀазвахарх кхера а кхоьруш, цуьнан жоьжахатех лара а луш, Деле доьхуш бара уьш, тӀаккха Дала ша реза вар боху царна. وكانوا لنا خاشعين, тхох кхоьруш бара уьш боху. ودليل الخشية قوله تعالى: فلا تخشوهم واخشوني. Царах ма кхоьрийла шу, шех кхоьрийла шу. И кхерам бохуш долу дош Ӏарбийн маттара массех дешех ду иза, делахь хӀоранна шен-шен пояснение ю церан. То есть отличается друг от друга, хӀинца лахахь дуьйцур ду цо иза. قوله الرغبة. И рагӀба бохуш долу дош, и Ӏибадат хилар, и АллахӀан бен мегаш дац, и хӀун ду и рагӀба боху? محبة الوصول إلى الشيء المحبوب. Адамна шена дезаш долуш долчу хӀумане кхачар. Шена дезаш долуш долчу хӀумане кхачар дуй, и лахар, и кхача, цу хӀумане кхачар. Масала, ялсамане еза вайна. Оцу ялсамане кхачар лахар ду-кх вай иза. Муха лохуш ду вай ялсамане кхачар лахар, муха лоху вай иза? Дала де аьлларг дарца лохуш ма ду вай иза. Дала де аьлларг дитарца лохуш ма ду вай иза. الرهبة бохуш дерг: الخوف المثمر للهرب أو للهرب من المخوف، فهو خوف مقرون بعمل. Рахба бохуш дерг иза иштта кхерар ду иза боху. Оцу кхерамо хьо шех кхоьручунах вадийта хьо боху. Жоьжахатех кхера дезаш дуй вай? Цу жоьжахатех довчуш ду вай ламазций. Цу жоьжахатех довчуш ду вай марха кхабарций. Цу жоьжахатех довчуш ду вай Дала ма де аьлла долу хӀуманна гена довларций. Оцу кхерамо оцу Делан гергахь долуш долчу хӀумано кхерийна, цунах дойдда, дика хӀуманна тӀедойдда-кх вай. Дала де аьлларг дар тӀедойдда вай, Дала ма де аьлларг дитарна тӀедахана вай. ТӀаккха дика Ӏамал ярций цхьаьна хоьттина хила дезаш ду боху иза. Дика хӀуманций цхьаьна хоьттина хила дезаш ду Далла гергахь долуш долчу хӀумане сатуьйсар, Далла гергахь долуш долчу хӀумане тӀекхача гӀертар, цхьа хӀума дарций ду иза, цхьа хӀума дитарций ду иза боху. Нагахь санна Далла гергахь долуш долчу хӀуманах кхерар и далахь. Ламаз дар, марха кхабар, любой вай деш долу дика хӀума дуй, Делан дуьхьа деш долу хӀума. Иза Далла гергахь долуш долчу дикане сатийсар ду вай. Вот так мы проявляем это, сатийсар. Вай ма-аллара, цхьа а деш хӀума а доцуш, со ялсамане гӀур ву, со ялсамане вогӀу лаьаш ву, бохуш волу стеган хьал муха ду? Цхьа а Дала де аьлларг деш вац-кх иза. Делахь ялсамане ваха сатуьйсуш ву-кх иза. И нийса Далла гергахь долчу хӀуманна тӀекхача гӀертар дац иза. Далла гергахь долуш долчу хӀуманна тӀекхача гӀертар нийса долуш долу иза дика хӀума дарца ду. Со жоьжахате ваха ца лаьа, суна ца лаьа, ни в коем случае жоьжахати чохь вага ма ву, суна ца лаьа жоьжахате ваха, боху цхьамма, масалан. Делахь молуш ву, узуш ву, лачкъош ву, Ӏуттуш, шен луъург деш ву-кх иза. Но жоьжахате ваха ца лаьа цунна. Потому что юьйцуш хезна цунна жоьжахати, чӀогӀа ваго бах цу чохь. Иза ларлуш вац. Ларлуш верг цхьа хӀума дарций или цхьа хӀума дитарций хила дезаш ду цунна иза боху. Цул тӀаьхьа хушуӀ боху хӀун ду боху? الذل والتطامن لعظمة الله بحيث يستسلم لقضائه الكوني والشرعي. Иштта ду иза боху кхерар, муха хила дезаш ду иза боху? Ша сийсаз хеташ, лекха хила волуш волчу АллахӀан воккха хилар, цуьнан чӀогӀа хилар хаа хууш, хууш аьлчи, АллахӀ чӀогӀа вуй, АллахӀ чӀогӀа ву, ша цунна хьалха сийсаз ву аьлла, оцу кепара оцу АллахӀан Ӏибадат дар. Дала дина долуш долчу хӀуманна ша долу хӀуманна реза а волуш. Цул тӀаьхьа: ودليل الإنابة Цул хьалхара. وقوله الخشية. ХушуӀ, хашия, шин кепара ду уьш. الخشية боху, الخشية هي الخوف المبني على العلم بعظمة من يخشاه. Ша хьаннах кхоьруш ву хууш кхерарх хашия олу. Ша хьаннах кхоьруш ву ца хууш кхерарх хушуӀ. И боху цо разница. Масалан, шиъ адам ду хьо шех озалуш. Цхьаьнгахь хӀун ницкъ болу хаьа хьуна, цо хьайна хӀун дан тарло хаьа хьуна? Действительно, хаьа хьуна, цо хьайна хӀун дан тарло. Вукхуьнгахь хӀун ницкъ болу, цо хьайна хӀун дан тарло ца хаьа хьуна. Кхерам бу, шиннех кхоьруш ву хьо, делахь уровень разный ю цаьршимма боху, потому что хӀокхунца долларг хууш ву хьо, ты знаешь, хӀокхунгахь хӀун долу. Цуьнгахь хӀун ницкъ бу, цо хӀун дан тарло хаьа хьуна. Вукхунгахь хӀун ницкъ бу, цо хӀун дан тарло ца хаьа хьуна. Шиннех кхоьруш ву хьо, хӀокхунах алсам кхоьру хьо. И по-своему кхоьру. Дочунах по-своему кхоьру. Как бы кхерам цхьаъ бу, но уровень разный ю церан. И ю цигахь разница. Иза важа Аллахьан хила дезаш ду боху. ودليل الإنابة قوله تعالى. Аллахьиг верзар, цхьана хӀуманна, вочу хӀуманах вуха верзар боху ду инаба. Тоба бохуш долу маьӀна дуй, тоба дар. Иза ду-кх къиношха Далла муьтӀахь хиларна тӀеверзар. Цунна иштта герга долуш маьӀна ду иза, делахь хӀара инаба бохуш дерг более кӀеда ду-кх хӀара цул а. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له. Къуръан чохь боху Дала: Аллахье духу доьрзийла шу, Цунна къара а лойла шу Аллахьан. ودليل الاستعانة, гӀо лахар иза Аллахьегара бен хила йиш йолуш ца хилар, قوله تعالى, Къуръан чохь Дала боху, вай ламаза тӀехь ма-аллара: إياك نعبد, хьуна бен Ӏибадат ца до оха, وإياك نستعين, хьоьгара бен, хьуна бен Ӏибадат ца до оха, хьоьгара бен гӀо а ца лоху оха. وفي الحديث, цхьана хьадисехь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إذا استعنت فاستعن بالله, нагахь санна хьо гӀо лохуш валахьа, гӀо Аллахьегара лахалахь. ГӀо лохуш вуй, гӀо Аллахьегара лахалахь боху. ودليل الاستعاذة, ларвалар бохуш долу хӀума дац, ларвар лахар. Хьо ларвар лахар. Я Аллах, ларвехьа со олу вай. Со ларло-кх Аллахьца ца олу вай. Иза Ӏибадат хилар, иза Аллахьан бен дан йиш йолуш дац, Къуръан чохь ма-аллара: قل أعوذ برب الفلق. Серло хьакхоьттуьйтуш волчун ларло со. قل أعوذ برب الفلق сурат чохь ма-аллара. قل أعوذ برب الناس, массо а нехан эла волуш волчу Аллахьца ларло со. То есть и ларвалар бохуш дерг иза Аллахьега хила дезаш ду. قوله: الإنابة، الإنابة الرجوع إلى الله تعالى بالقيام بطاعته واجتناب معصيته. И инаба бохуш дерг Аллахье вухаверзар ду иза, цо де аьлларг дарций, цо дита аьлларг дитарций. وهي قريبة من معنى التوبة. Тавба бохуш долчу маьӀна герга маьӀна ду иза боху. إلا أنها أرق منها. Цул а жима кӀеда хилар доцург. لما تشعر به من الاعتماد على الله واللجوء إليه. Аллахьан тӀетовжар, цунна тӀе бохь биллар мелла а алсам хаало дела цуьнца. ولا تكون إلا لله تعالى, Аллахьан бен хила йиш йолуш дац иза боху, и санна долуш долу хӀума. Цул тӀаьхьа Ислам бохуш долу хӀума шин кепара ду боху, шин декъе. إسلام كوني وهو الاستسلام لحكمه الكوني. وهذا عام لكل من في السماوات والأرض من مؤمن وكافر وبر وفاجر، لا يمكن لأحد أن يستكبر عنه، ودليله قوله تعالى. Делан кхолламанна муьтӀахь хилар. Делан кхолламца муьтӀахь хилар или Делан кхолламан муьтӀахь хилар дуй. Иза цунна ша долу адам къарделла ду кху дуьнен чохь. Керста хуьлийла и, бусалба хуьлийла иза, дика хуьлийла и, вон хуьлийла иза, цхьа а цу хӀуманах хьалхавала ницкъ болуш вац. Къуръан чохь Дала боху: وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. Оцу Аллахьан къарделла ду хьуна стигалахь, латтахь мел дерг боху. Царах цхьаберш шайн лаамца къарбелла бу хьуна, вуьш нуьцкъаш къарбина а бу хьуна боху. Оцу АллахӀега боьрзийла ду церан боху Дала. И боху хӀун ду? АллахӀан къарбалар иза кханалечу къемат дуьнен чохь вай дехаш ду-кх, масалан, дуй? Вала ца вала ницкъ кхочуш цхьа а вуй? Со бусалба ву, со лийр вац ала йиш юй, или со керста ву, со-м лийр вац ала йиш юй, или со керста ву, ас садоӀур дац. Дыхание ю вай. Сан садоӀу вай. Ас садоӀур дац, масалан, ала йиш юй цхьаьний. То есть, хочешь, не хочешь, дан дезаш хӀума ду-кх адамо, дуй? Хочешь, не хочешь, жить он должен. Хочешь, не хочешь, де а, буьйса а догӀу цунна, цунна лаахь а ца лаахь, погоданаш хийцало цунна тӀехь, цунна лаахь а ца лаахь. То есть, цхьадолу хӀума хьайн лаамехь доцуш хьуна тӀехуьттуш ду-кх. Оцу хӀуманга хьо АллахӀан къарвелла ву-кх боху, хьо дика валахь, хьо вон валахь, хьо бусалба валахь, хьо керста валахь, башхалла яц цунна боху. Пока ты живёшь на этой планете, оцу хӀуманна тӀехь АллахӀан къарвелла ву-кх хьо цу хӀуманашца боху. Хьо Дала хьайн лаамца къарвина валахь, бусалба хила, алхьамдулиллахӀ олуш. Или хьуна лаахь а ца лаахь, хьо Дала къарвина валахь, хочешь, не хочешь, живи под этим. И цхьа вариант ю. ШолгӀаниг боху ислам бохучун шу. Ислам бохучун дешан языковой маьӀна иза покорность боху ду. Дала къарвина ву иза. Къарвина боху ду. Он покорен Аллаху в этом деле, потому что это не зависящее от него. Цуьнгара зависит деш дац иза. Цуьнан карахь дац иза, шен карахь долчу хӀуманна тӀехь АллахӀан къар ма ца велла иза, бусалба дин тӀе ма ца эцна цо. Но шен карахь доцуш долчу хӀуманна тӀехь АллахӀан муьтӀахь хила везна цунна. Он должен жить, дуьнен чохь ваха веза иза. Де а, буьйса а хуьлу цунна, догӀу а догӀу цунна, Ӏа а догӀу цунна, бӀаьсте а йогӀу цунна. Это всё от него не зависит. Он живёт под этим низом. Оцу низам кӀелахь вехаш ву иза къарвелла АллахӀан. Дика а, вон а, керста, бусалба, берг цхьатера. ШолгӀа дакъа боху: исламун шарӀи, ва хӀува ал-истисламу ли хьукмихи шарӀи. Ва хӀаза хассун биман къама би тӀаӀатихи минар русули ва атбаӀихим би ихьсан. Ва далилуху фил Къуръанил касир. Ва минху хӀазихил ая, аллати закарахал муаллифу рахьимахуллах. ШолгӀа дакъа ислам бохучун, иза шарӀо бохуш кепара АллахӀан къарвалар ду, то есть Делан шарӀан къарвалар. В первом случае вариант яцара, никто не мог от этого отказаться, потому что Дала иштта кхоьллина ду кхара дуьне. А во втором случае, шолгӀа ислам бохуш долчу, шарӀо бохуш долчу маьӀнан агӀонгахьара Дала пайхамарш бахкийтина Къуръанаш дохуш. МуьтӀахь хила царна боху Дала. Царна муьтӀахь хилахь, декъала хир ву хьо, царна Ӏеса хилахь, жоьжахати гӀур ву хьо аьлча, в этом случае у человека есть выбор, да, он цигахь шена лаахь муьтӀахь хир ву иза, шена ца лаахь хир вац иза. Оцу хӀуманкӀахь Дала, как в первом случае, нуьцкъаш хӀума дац. Это твоя будущая жизнь, это зависит от тебя. Давай, хьайна лаахь муьтӀахь хила, муьтӀахь хила ялсамане гӀо, или хьайна лаахь Ӏеса хила жоьжахати гӀо. Это уже хьан карахь ду иза. И санна долуш долу, и шолгӀа ислам бохуш долу, и хӀума дакъа дуй цунна, иза пайхамаршций, царна дика хӀумаш дан, дика хӀума дарца тӀаьхьабаьзна болуш болчу нахаций къаьстина ду иза боху. Бусалба нахана. Къавлуху ал-истиӀана, ларвалар бохуш долу хӀума, хӀинца ислам дӀадерли, ларвалар бохуш долу хӀума, ал-истиӀанату талабул Ӏавни ва хӀия анваӀ. ИстиӀана бохуш дерг хьайна гӀо лахар ду боху. Цунна дакъош ду боху. ИстиӀана бохуш долчу хӀуманна тоже дакъош ду. ИншааллахӀ, меттара дӀа ю урокехь дуьйцур ду вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.